Сивӗсем пуҫланнӑ май республикӑра пур ҫӗрте те тенӗ пекех ӑшӑ панӑ. Куншӑн яваплӑ организацисем, управляющи компанисем ҫак тапхӑра ҫӑвӗпех хатӗрленнӗ. Ӑҫта пӑрӑхсене улӑштарнӑ, тепӗр ҫӗрте вара котельнӑйсене ҫӗнетме тивнӗ. Ҫӗнӗ йышши котельнӑй ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫак котельнӑй Шупашкарти Ҫурҫӗр клиникипе Лебедев урамӗнчи виҫӗ ҫурта ӑшӑ парать. Кунти оборудование кӑҫал тӗпрен юсанӑ. Пӑрӑхсене, хурансене, насуссене улӑштарнӑ. Ӑна валли хыснаран 19 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Котельнӑйри пӑрӑхсене 1960 ҫултанпах улӑштарман. Хӗлле больницӑра сивӗ пулнӑ, ҫуртра пурӑнакансенчен те ӳпкевсем пулнӑ иккен. Кивелнӗ оборудованисем тулли хӑватпа ӗҫлеймен. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем автомат мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ятарлӑ датчиксем ку е вӑл оборудовани мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе паллӑ парса тӑраҫҫӗ. Диспетчерсем компьютерпа сӑнаса тӑраҫҫӗ. Авариллӗ лару-тӑру сиксе тухсан газ служби тӳрех информаци илсе вырӑна тухать. Малтан вара диспетчерсен котельнӑя пырса вӑл мӗнле ӗҫленине тӗрӗслемелле пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.